te vivi atu, Yesu ilo mamalu, io vavenga mamana, uavaya yo mata, ia via ipea, Yesu olo usuafa, yotu maulo vina, e fava maulava, mato te vivi atu, Yesu ilo mamalu, io vavenga mamana, uavaya yo mata, ia via ipea, Yesu olo usuafa, yotu maulo vira, e fava maulava, mato te vivi atu, Yesu ilo mamalu, io vavenga mamana, uavaya yo mata, ia via ipea, Yesu olo usuafa, yotu maulo vira, e fava maulava, yotu maulo vira, e fava maulava, yotu maulo vira, e fava maulava.
Ka talofa atu le tunu ule nei tai fou, fa malol folo manuia le si ufonga neo la mua, tatou lia le aso lua o le nei vai aso le aso sifuru mo le fitu, o Januari lua afi lua sifuru mo le tolu, e usi mo ia le whaafonga i le vi inga o le tua.
O le au a matalia le tautua le siufonga le laumua se talo. Whawhataitele le tua le mātou tamana nei fo ia so fau whaupopo i le soifua o lo watunu ua meisi o lo mātou wola. Whawhatai leo leo leonga malau pui puinga i le pōna pōa o mātou mumoe. Mātou vi ia laua fio, whawhatai le tau mātanga o fie o le nei aso. Whawhatai fo i leo leo leonga i e sa malanga i le pōna pō ma e sa ngā lulue. Mātou whawhatai silisili o nao le whaolatanga e le maliu o lo walo Jesu Keriso. Mātou maua ai le leinga malaua fio. Whawhatai fo i lona toi tū manu mai. O maua ai lo mātou whamoe moe. Tele i o mea mātou te fia whawhatai ai laua fio. No lo whamaoni. Ma lo le lei whaau au i ate i mātou. Nei tai au mātou whātou ese atu le tele fo i o mātou whale tonu. Mātou te whātua tua lau fo i le toto lo walo Jesu. Mātou te māngalo ai. Nei tai au mfuafuanga lau tino o. E le usu atu le to tele ngā luenga matiu te, mātou wala au lau fio wha mole mole, e pui pui ma leo leo i la tau i la uma o lo uia, wha manuia i o le atapua i ainga, nei tato mātou matua tausi, nei lo wang le lei ma lau wha mano longa. Nei fo i sunga i wha whengainga ma whaletua, ia e wha manuia i la tau i o la tau tiu te ma whaiva. Talo fo i au nanga ese o lo tau tuai, ia tangata uma, ia i lo wang le lei nei leo leo o fo mai i la tolo o ngā lulue so se au nanga wale manuia o istangata ia i lo wang le lei. Nui i la tolo fale mai ma le fale pui pui o te fo i lo wang le lei nei matua tausi tonu fale o lo tausia i la tolo e mai se e o lo o ngā lulue ai ia i au wha manuianga. Ma le tua nei atu no ni usila ia o ia i le pule ia e wha manuia mai anga le lei. Ape fo le malo Samoa, ye lo wang le lei tai mai o ye le pule. Ang le lei fo lo no Israelu mo na tangata no uma, ye fa manuia ya ila to, man tu le langi vevesi. Fa manuia si no o Ukraine, ye lo wang le lei na yo na tangata. Le lei mai fo i fio inga o le nei aso, fa inga malanga yala SS e le sami le ea, mai si o le lawile ele, ye fa manuia mai leo fa mole ta ma. Ya, o le nei aso mpolokalame le siufonga le laumua, te le foi mana onga o le tautua nei, mātou te whātua tua ma whamoe moe lava i laua fio, ia o le mātou te talo lea le li e le suafa o Jesu Keriso lo mātou le i whaola. Amen. Yesu
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ma lo fa tai le tunu na minute o na tu ina tu foi le fa se longa i Samoa el tatu por kalame le ata o le tai au am tali le afo le fitu i le tai nei tautua me le sunga ta se salem se fa pe foi le ftalenga ya silia la e Simona Simon Tafa ya afa pe te usu ya tu fa se longa e le mawel tatu Facebook ma YouTube ia na e to e fiu atu le to o mi lau Facebook ma YouTube pe fena e mawel tatu fa se longa le na ia ma le fa lo lava ia o vi ingo le tuan fa fonga mai ai mua lava i tai au o tau o e ngā lurue mai le kalesia me totisi ko kiwi polirua o na so o ele ma pese na e lua le whakasa i polirua le whaafonga te talo ia ma le vi ingo le tua le whatua mai atu ia whai masulu e mumu ia le pese le nei le whale tolu a mata vai whale tangaloa ma whatu walu ia i whawhiwhianga fo le sisinga fu ai tau sanga ma vai le tatu tunu so mai whafonga a whalo le fitu kolosi atu whasa longa i Samoa walporo kalame le ata o le taiao taiao nei le asolua ua se furu fitu aso le tatu fo longa i le tau sanga e lua afe lua sifuru tolu Simpati